Pięknie porwało auto. Masakra, co się dzieje. Kurwa, Jerry, gdzieżeś tędy leciał, Bejorze? Patrzę, podchodzę znowu do głównego nurtu, czyli do ulicy Barskiej. I w imieniu prywatnym nic tylko płakać, nic tylko się smucić. Ludzie są bezsilni. Pozostaje jedynie chyba tylko modlitwa. Pomału pozwolę sobie zakończyć tą dramatyczną relację. Przepraszam za swoje nieskładne wypowiedzi.